Ҫапла майпа паян Министрсен Кабинечӗ туллин йӗркеленчӗ. Михаил Игнатьев министрсем пирки калакан юлашки хушӑва алӑ пуссанах ҫӗнӗ правительствӑпа пӗрремӗш лару ирттерчӗ. Михаил Игнатьев канашлу пуҫламӑшӗнче министр должноҫӗнчен хӑтарнисене пӗрле ӑнланса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Культура министрӗ пулнӑ Вадим Ефимов Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Пурлӑх министрӗ пулнӑ Анатолий Кузьмина тата спорт министрӗ пулнӑ Сергей Мельникова Тав хучӗсемпе тата сехетсемпе чысларӗҫ. Унтан Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ҫӗнӗ йышӗ йӗркеленнине пӗлтерчӗ. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата культура министрӗсем хальлӗхе тивӗҫсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакансен шутӗнче. Вӗсене федераци министерстви шайӗнче ҫирӗплетмелле. Малалла Михаил Игнатьев ҫак йышпа Конституцие, саккуна пӑхӑнса республикӑра пурӑнакан халӑхшӑн тата Раҫҫейшӗн тӑрӑшса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков.